Hoy en este video te traigo el unboxing de los AirPods de tercera generación. ¡Comencemos! Yo nunca he podido probar a fondo unos AirPods, pues se me hacen productos muy caros y prefiero optar por audífonos inalámbricos mucho más económicos. Pero creo que va a ser muy interesante poder hacer comparativas entre estos, que pues no son modelos económicos, contra unos que tienen un precio bastante bajo con respecto a estos. Pero bueno, comencemos viendo la caja, la cual me parece que tiene un diseño bastante Apple, un diseño bastante minimalista, con solamente los elementos pues más prescindibles, que son en este caso pues el modelo de los audífonos. Así que por aquí tenemos el nombre de Apple y por acá tenemos una imagen completa del producto y algunas características. Pero pues la verdad es que, como dije, son cajas bastante simples, así que bueno, vamos a comenzar quitando el plástico que lo rodea. Y también hay que quitar estas pequeñas pestañas que Apple coloca para que sus productos pues no se salgan de su caja. Pero ahora sí, vamos a sacar a los productos y lo primero que podemos ver es esta pequeña cajita, esta pequeña sección donde obviamente van a venir todas las instrucciones, la introducción del producto, garantía y papeles que pues la verdad no vamos a utilizar. Así que bueno, vamos a hacerlos a un lado y ver qué más hay en la caja. Y ahora sí podemos ver lo que es pues el estuche de los audífonos, pero bueno, vamos a ver qué más hay de la caja y luego vamos con ellos a fondo. Quitando esta pestañita podemos encontrar el cable con el que vamos a cargar estos dispositivos, el cual pues es el mismo Lightning de siempre. Pero ahora sí, vamos a ver qué hay dentro de este estuche, que pues creo que todos sabemos qué hay dentro de este estuche. El estuche me parece muy bonito, el diseño, el tacto, el peso, la ergonomía, todo me parece bastante bien hecho, porque no es un estuche que abulte mucho como otros audífonos, que cuando te lo pones en el bolsillo sientes un bulto bastante grande que tiende a ser muy incómodo y muy vistoso. Pero bueno, el de Apple me parece que tiene un tamaño y unas dimensiones bastante correctas. Y bueno, una vez que removimos este pequeño plástico de aquí, ahora sí podemos abrir el estuche y ver cómo son estos audífonos. Apple por fin ha cambiado el diseño de sus audífonos, porque recordemos que en años anteriores y en versiones anteriores, pues el diseño de los AirPods era el mismo que llevaban años y años introduciendo en el mercado, que eran los mismos que tenían los cables. Pero bueno, estos de tercera generación se parecen muchísimo más a los AirPods Pro, lo cual me parece un diseño bastante bueno, bastante cómodo. Y bueno, los estaré probando bastante a fondo para traer comparativas, traerte la review completa y si en realidad vale lo que valen estos audífonos. Y esto ha sido todo por el video. Déjenme en los comentarios qué piensan sobre estos audífonos. Espero les haya gustado el video. Nos vemos en la próxima.